Tanong liwayaman balik ngay ti apagdarikmat ket madadaen ket no madadaele dilipnos adin don sa mabli ket ti santak na aguri batenge ket ti nagmula ayasi payen kastati kayarigan ti ilalaen ang balasa di mo kadliwayan ket di mo metsargayan at dari patuen kinaywanan di mo sardayan at daripatuin tanong liwayam mabalik na iti apagdarikmat ket madadaen ket no madadaen Pilipnos adin don sa mablin ket iti ayasi payen gastati kayarigan ti ilalae ang balasa di mo kadliwayan ken di mo metsargayan at dari patuen kinaywanan gastati kayarigan di ilalae ang balasa di mo kadliwayan ken di mo metsardayan at